Jorani kok pandano nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk chorokno puilao Tripura North East News Channel ni bwkhaktwi norokno lamsogo tei khulumung yapharo. Tinini puila, first of all, jorani kokni number one topic phaidi chwng oboni bwkhago thanglainai tabuk. First of all, tini jorani kokni topic wngkha chini Tiprasa dophani bisingo tabukbo 50% bororok dukho kosto tei birmano kwlaijak tongkho. Khapangni takhuk tei bukhuk song 50%, 100 ni bisingo 50% chini Tiprasa dophani bisingo takhuk tei bukhuk songni thani-o 50% dukho birman tabukbo kwlaijak. Chwng saimano, chwng kaham khe research khaina khe chwng saimano, baksa baksani nok nukhungo tabukbo chwngkhreng kwrwi tei baksa baksani nok nukhungo tabukbo twi kaham kaham khe ma nwngya. Baksa baksani kami amchairogo tabukbo kaham khe lamarok thik mote kaham wngya. Tei baksa baksani nok nukhungo tabukbo nok nukhung kwrwi, kisi kwpla tei thunani chanani belai kheno tong kosto wngwi tabukbo chini Tiprasa dophani bisingo bebagwi 50% tabukbo dukho birman kwlaijak khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng teibo research khaina khe hwnkhe, kaham khe cherwi naikhe hwnkhe chwng teibo sawi mano. Baksa baksani nok nukhungo tabukbo kagoj potro kwrwi. Kagoj potro khlaina thangkha hwnkhe arobo corruption, arobo 500, arobo 1000, arobo 1500, omo hai khe kwbangmano chwng corruption rwna nango. Tei baksa baksani nok nukhungo tabukbo poribarni ration card kwrwi, hai diba poribarni ration card khlainani thangkha hwnkhe arobo chwng corruption rwnani nango. Baksa ba 10,000, baksa ba 6000, baksa ba 5000, omo hai khe khlainani nango. Phiyaba jara kwrwi nukhungni bororok tini o 10,000 tei 6000, 7000 riwi tini ration card hai khe ba joto kagoj potrono khlai mayani bagwino tini rang puisa crisis ni bagwino phiyaba baksa baksani chini Tiprasa nok nukhungo tabukbo ligi lagai kagoj potro kwrwi, ration card kwrwi tei nana rokom tini document rok kwrwi wngwi tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song. O kokrokno twino tini norokni bagwi jorani kok panda tubui phainai. Chwng kaham khe research khainai khe chwng oborokno jotono chwng clear khai chwng sawi mantho. Chwng saimano chini Tiprasarok bo jorani simi chwng o ha sakao dopha wngwi achaiwi phaimani. Phiyaba tabukbo o Tiprasa dophani bisingo 100% no tei 50% to sukhino tongano hinwi kha khao. Phiyaba tei 50% chini Tiprasarokno tabuk dukho birmano kwlaijak. Oborokno cherwi tei oborokno chwng swrai swrai kheno chwng sawi manani dorkar omo hai jorao khapangni takhuk tei bukhuk song. Omo wngkha puilani tini jorani kok pandani number one topic. Dui number topic hinkhe chwng dophani bagwi samung kaham hai khe ba hamkraini lama samung tangnani bagwi chini dophani bororok jara kuchuk level o tongnairok tini dophani bagwi samung kaham hai khe ba hamkrai lama rinani bagwi samung tangnani bagwi jotono kok riwi ongkhorlaio. Tamni bagwi dopharokno tisanani, dopharokno kuchugo karinani tei dopharokno songchanani tei dopharokno phiyoknani bagwi. Phiyaba tini o dophani bagwi samung tangnani hinwi ongkhor phano ba khlaijak phano tangwi tini chini dophani bisingo tabukbo 50% bororok tini hamkraini lamao thang sogwi. Aboni main karon hai khe ba main topic tamo? Chwng obono se chwng kaham khe karinani nangnai tei rutugwi tikhlainani nangnai. Dophani bagwi samung khlainani bagwi jotono ongkhorlaio, jotono bukhuk bai salaio, phiyaba dophani bagwi samung kaham hai khe ba samung hamkraini lama chwng tubuwi manya. Abo boboni karonwi tini chini dophani bisingo samung kaham tei hamkraini lama tubui maya hinkhe jara kuchuk level o tongnairok, sikiti, sorry, sikito bororok, pora lekha gwnang rok, jara politics leader o himwi tongnai rok, jara dophani bagwi kok sawi tongnai rok, power khomota manjak rok, borokni thani o bwkha musukmani, borokni thani o bwkha musukmani o jinis ta, hai khe ba o uansukmung ta kwrwini bagwino tini dophani bagwi samung tangnani hinwi kwbangma bororok salai phano ba khlai phano, phiya ba dophani bisingo samung kaham khe khlaijakya. O khlaijakyani bagwino chini Tiprasa dophani bisingo 50% chini Tiprasarokno tini dukho birma manwino ma tongo khapang takhuk bukhuk song. Kuchuk level o tongnairok borokni thani o dophano soi soi bwkha bai muchungma bai hamjakmung kwrwini bagwino, samung tangnani bagwi bwkhao jogo jogo kwrwini bagwino chini Tiprasarokni bisingo 50% bororokno tini dukho birmano kwlaijak. Chwng dopha yoksanani bagwi kwbangmano chwng samung khlai phaio, kwbangmano politics o himlai phaio. Dopha yoksanani chwng samung khlaijakmani. Tamni bagwi hinkhe chini jara kuchuk level o tongnairok borokni bwkhao muchungmani kwrwini bagwino tini chini Tiprasa 19 ta dophani bisingo tini 50% bororok tini dukho birmano kwlaijak. Chwng o wng tongmani jorao, chwng o wng tongmani jorao lukurok tabuk kwbangmano salaio. YouTube khulok naikha hinkhe lukurok kwbangmano comment silaio. Burung burung hajar hajar tini comment pori naikha hinkhe chwng lukurokni o bwkhani koktwma hai khe bwkhani borokni muchungmani kokrokno chwng phang phang hai khe ba swrai swrai kheno tabuk sawi mano. Dopha yoksanani bagwi kwbangma bororokno tini samung khlai phaikha, eba tabuk porjonto chini o dopha tabukbo yoksamani lamao thang sokya. Tamni hinkhe chini 19 ta dophani bisingo jara kuchuk level o tongnairok, jara sinai nungnai bororok, politics hapharo himwi samung tang tongnairok, borokni thani o ekta jinis kwrwini bagwi, o ekta jinis wngkha soi soi khao muchungmani. O jinis ta kwrwini bagwino tini dopha yoksanani bagwi samung khlai phano tini chini dopha tabukbo yoksama lamao thang sokya. Aboni bagwino lukurok tabuk kwbangmano salaio. Vote riliya. Omo hai MLA rokno tei chwng borokno jora phaikha hinkhe borokno tei chwng nangliya. Podre pod hinwi tini chini Tiprasarokni bisingo tini salaimani tei tai tai khubrogo khwnamani chwng khwnawi tongo. Tamni hinkhe lukurokni jeta naimung hinkhe borok yoknani muchungo tei hamkrai lamao thangnani muchungo. Phiyaba baksa baksa kuchuk level o jokhon tei kaui thangkha hinkhe ba o lukurokni muchungmani tei uansukmarokno tini soi soi khe muitu khlaiwi samung tangya tei khao muchungwi jogo jogo khai samung tangya. Aboni bagwino lukurokni bukhugo kwbangmano kok tini ongkhorjak tei sara o prithibibo tini kekurjak. Aboni bagwino chwng saimano, chwng chini dophani bisingo hamkraini lama, kahamni lama tini khlainani hinwi ongkhorlai phano, salai phano. Phiyaba kahamni lama hai khe ba dopha hamkraini lama tini khlaijakya. Tamni bagwi ang norokno puila o sakha, chini jara kuchuk level o tongnairok borokni thani o ekdom muchungmani kwrwi, soi soi dophano kubui kubui khe hamjakmani kwrwini bagwino tini chini dopharok tini 50% borokrokno tini machaya manwngya, kichik kwpla, nok nukhung kwrwi, nok nukhungo kagoj potro kwrwi, lama kwrwi, twi kaham manwngya, nok nukhungo current thik mote chwngya, tini omo hai wngwi tonglai khapang kaham tei. Aboni bagwino chwng chini dophano kaham khe chabwi naithok khlainani hinkhe jara kuchuk level o tongnairok borokni muchungmani hai khe borokni khaitai tamo, o khaitaino jodino khlaikha khe se o Tiprasarokni bisingo 50% chini Tiprasa tongnairok jara dukho birmano machaya manwngya tong kosto tongnairok borokni kisisa santi hai khe ba khakchangmani jagao phai soknai. Tei obono khapangni takhuk tei bukhuk song ang tini borokni bagwi o jorani kok tubui phaimani tei omono aswk sawino ang tini o jorani kokno pairikha. Norok puilani simi paithak jora jorani kok pandano khwnawi tei naiwi tongmani bagwi norokno haino hai ang paithago jotono no khulumung yapharo.